Mbuo naaic hnangv naaic, mbuo daaih hnangv nor laih hlopv nyei, mv baac Tin-Hungh zoux mbuo taux norm ziangh hoc cing-nzengc nyei. Hnangv naaiv mbuo hnamv za'gengh mbuo gengh zieqv duqv hnangv a'ndorm mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh nor, mbuo za'gengh dongh naaic laih hlopv nyei, mbuo mv zeiz cing-nzengc nyei. Mbuo mv haih mangc bouh mbuo ba'laqc hlang jiex ndaangc, mbuo daaih laih hlopv nyei nor. Hnangv naaic mbuo yiem naaic laih hlopv nyei dorngx cuotv daaih liuz, mbuo maiv leiz da'nqaang aengx zoux laih hlopv nyei. Ninh gorngv mbuo separate nyei, mbuo leih nqoi naaic laih hlopv nyei. Liuz mbuo Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv Ziouv gorngv meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Yie ziouc zipv meih mbuo aqv. Ziouv laengz jienv ngaengc waac, se gorngv mbuo leih cuotv laih hlopv nyei nor, ninh zipv mbuo nor. Yie oix mangc ndau wuov, mangc gauh muonc deix yiem wuov, yiem 14 njiec. Ninh gorngv hnangv nor nor, mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux Mbe^le^an hnangv haaix nor haih da'goiv? Sienx nyei caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv, juangc nyei buonc? Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor doix-dongv? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc, hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, ninh caux mbuo yiem. Mbuo oix zuqc cing-nzengc. Mbuo zuqc zuangv ninh oc cing-nzengc. Taux mv kang naaiv yie jangx taux hnangv mbuo bun nqoi naaic, mbuo leih nqoi naaic, hnangv yie jangx taux maaih deix mienh mbuo fu'jueiv naaic, mv ziangh horngh weic zuqc ninh mbuo nyei doic mv ziangh horngh oc, loc dorh ninh mbuo mingh zoux mv ziangh horngh naaic, ninh mbuo zorqv ninh mbuo fu'jueiv fungx mingh ganh norm mungv yiem caux ninh mbuo nyei dorc nziex baeqv fai hnangv nor yaac benx ninh mbuo fungx mingh ganh norm dorngx weic zuqc ninh mbuo oix bun ninh mbuo fu'jueiv leih nqoi dongh wuov daaih baeng ninh mbuo zoux waaic nyei wuov deix wuov. Tin-Hungh yaac hnangv naaic nor, mbuo nyei loz-doic, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doic, dongh wuov dorh mbuo mingh zoux maiv benx wuov deix wuov, mbuo zuqc leih nqoi. Ninh mv zeiz gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv dungx caux daaih yietc dangh naaic, mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ninh hnamv daaih ninh mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh gorngv naaic dongh wuov baeng mbuo zoux wuov waaic wuov deix nor, mbuo haih ngaengc jienv, ngaengc mv duqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo gorngv gorngv daaih ninh mbuo ziang naaic eix nqoi, ninh mbuo ziang naaic caux ninh mbuo zoux waaic mi'aqv. Mbuo zuqc simv nqoi nyungc mienh aqv. Ninh mbuo se gorngv meih caux nyungc mienh nor, meih caux doqc ninh mbuo yaac youx mbuo nyei, mbuo zuqc mbuo ganh nyungc deix nyei. Gorngv meih naaic ih zanc nzengc gau siangx mv zoux mv nyungc zoux nyungc aqv, ninh gorngv doqc mbuo aqv. Hnangv nor mbuo zuqc simv nqoi. Mbuo yaac mv caux ninh mbuo zoux win-wangv, ninh mbuo yaac mv caux mbuo zoux win-wangv. Dongh mbuo, ninh mbuo mv zeiz dongh nyungc wuov nor, mbuo caux duqv mbuo nyei gong nor, mbuo daaih zuqc ziux njang oc, mbuo zuqc dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv njoux hnangv mbuo nor duqv njoux duqv mingh tin-dorngh. Mbuo zuqc hnoi mbuo duqv mangc liuz, weic haaix diuc cing-nzengc nyei jauv, cing-nzengc nyei eix leiz liuz zuqc mbuo bieqc wuov, weic haaix diuc mbuo zuqc cing-nzengc oc. Janx-Meigaa waac gorngv necessity of holiness, or why should we be holy oc. Mbuo duqv mangc nzengc, mbuo mangc bieqc naaiv. Da'yietv nyungc weic zuqc Tin-Hungh, mbuo nyei lungh zaangc Diex se cing-nzengc. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou gorngv, Yie zoux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, weic zuqc yie se cing-nzengc. Maiv dungx laaix nyorng ndau nyei haaix nyungc ga'naaiv bun ganh maaih uix. Yie zoux Ziouv, dongh dorh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih weic zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Ziouv gorngv mbuo zuqc cing-nzengc weic zuqc ninh cing-nzengc. A'jang Bide wuov gorngv taux naaic oc. Mbuo Ziouv Tin-Hungh naaic mbuo nyei lungh zaangc Diex, mbuo oix zuqc zuangv ninh, mbuo zuqc zoux cing-nzengc hnangv ninh. Haaix dauh nyei fu'jueiv mingh mv oix ndongc mbuo ziangh horngh? Haaix dauh nyei fu'jueiv mingh mv oix ndongc mbuo zuangv meih? Maiv maaih haaix dauh oc. Dauh dauh domh mienh oix mbuo fu'jueiv ziangh horngh, oix zuangv mbuo. Yie jangx zuqc maaih diuh gouv, yie buatc wuov YouTube, Facebook ninh mbuo gorngv, zien jaav yie mv hiuv duqv, baac ninh gorngv daaih maaih eix leiz nyei. Maaih dauh m'jangc dorn nor, ninh maaih deix maaih fu'jueiv camv nyei oc. Mbu'ziex dauh yaac mv zuangv ninh, mbu'ziex dauh yaac mv zuangv ninh. Deix fu'jueiv naaic yie dongh nyungc baac hmien fangx yaac maiv hnangv, fiem-fingx yaac mv fih hnangv, haaix nyungc yaac mv fih hnangv. Naaic nyei fu'jueiv fungc maiv maaih yietc dauh zuangv yie oc. Ninh gengh hnamv maiv tong, ninh hnamv gau ninh fu'jueiv mv baac ninh fu'jueiv maiv maaih yietc dauh zuangv ninh. Ninh haih fuox zuqc hnoi ninh zoux ninh mingh buangh ndie-sai. Ndie-sai guotc cuotv gorngv, O, meih liemh zungv haih maaih fu'jueiv. Ninh liemh zeih ninh ziouc zieqv duqv m'deix maiv maaih yietc dauh benx ninh nyei fu'jueiv, cingx daaih mv zuangv ninh. Gorx-youz aac, se gorngv mbuo mv zuangv Ziouv Yesu, mbuo mv zuangv Tin-Hungh nor, maybe mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei dorn oc. O, gorx-youz, se gorngv meih za'gengh mv zuangv, gorx-youz aac, se gorngv mbuo mv zuangv yietc deix Tin-Hungh nor, m'nziex mbuo hnangv deix fu'jueiv nor, mbuo nyei mv zeiz, Tin-Hungh mv zeiz mbuo zien die oc. Mv zeiz ninh bun ndau Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mv bun Singx Lingh bun mbuo yungz daaih fai mbuo cingx daaih mv zuangv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc zuangv Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo oix zuqc cing-nzengc, maiv dongh hnangv deix fu'jueiv nor. Yiem norm biauv nyei mv baac yietc deix mv hnangv ninh die nyei naaic mv deix oc. Mbuo hnoi-hnoi daaih naaiv zoux leiz-baaix, mv baac cuotv naaiv mingh mbuo zoux pli-paaix, zoux leiz-baaix zoux pli-paaix oc. Maiv zeiz. Da'nyeic nyungc, weic zuqc mbuo nyei maengc, Tin-Hungh, Singx Lingh yiem mbuo. Ninh gorngv Holy Spirit lives in us. Singx Lingh cing-nzengc oc. Singx Lingh naaic benx eix leiz se cing-nzengc. Janx-Meigaa gorngv Holy Spirit naaic cing-nzengc nyei Spirit yiem mbuo. Weic zuqc ninh cing-nzengc, mbuo oix zuqc cing-nzengc. Doqc liuz Ging-Sou, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. Yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16, 17. Haaix zanc yie mbuo biauv naaic maaih kaeqv mienh daaih, naaiv ninh gorngv, Guei deix mingh ndau wuov horqc naamh nzaaux nzengc oc. Daaih ninh buatc nyaiv haic. O, ih muonz nyei doic daaih loh, ga'deix ga'deix nzaaux. Caux jienv ninh gorngv, Meih deix ga'naaiv naaic youh ndau buangv nzengc, torngv dorngx gau, mangc gau haic, zuqc zorqv nzengc. Ninh gorngv, Meih nyei ni biauv gin, loz buangv gin wuov yaac mv zorqv naaic. Ninh gorngv, Nyei naaic mbueix nyei, mv maaih mienh buatc. Mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov fioux cing-nzengc nyei, weic zuqc Ziouv cing-nzengc oc. Mbuo kaeqv mienh daaih naaic, mbuo mv guaih dorh wuov bieqc mbuo nyei dongh wuov norm qongx kaeqv biauv, kaeqv qongx naaic laih hlopv gorngv naaic, mbuo haih nyei duqv bun ninh mbuo yiem mbuo nyei biauv nyei fai nyei. Haaix zanc ninh mbuo bieqc naaic, mbuo Ziouv Singx Lingh dongh cing-nzengc jiex wuov dauh naaic, ninh yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo hnangv nor maiv fioux cing-nzengc, bun ninh hnangv nor haih bieqc mbuo nyei biauv. Mbuo hnangv nor heuc, Ziouv aac, bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Baac ndau hlopv gorngv naaic, mbuo hnangv naaic gan duqv gorngv joux waac nyei. Kaeqv mienh jienv nyei taux meih biauv daaih, meih bieqc mangc naaic, o, la'hlopv daaih duqv gaengh oc, duqv gaengh cuotv daaih yie fioux dangh fai? Norm zaih nyei, zaih maanz nyei, meih zuqc fioux ndaangc aqv, meih zuqc fioux aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, cing-nzengc nyei baeqc fingx. Mbuo, Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv, mbuo zuqc cing-nzengc nyei, puix duqv ninh yiem nyei. Yiem wuov E^fe^so yaac gorngv, E^fe^so Sou da'4 zaang da'3 yiemc gorngv, yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv yienx jienv, nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo, haaix zanc mbuo zoux dorngc naaic, Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Janx-Meigaa waac gorngv grieve the Holy Spirit. Gorx-youz, se gorngv meih zoux dorngc, zoux zuiz mv baac mv haiz maaih hnyouv hnangv jaax ok nyei nor, yie สงสัย meih mbuo mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv, weic zuqc Singx Lingh caux zuiz naaic maiv haih yiem. Hnangv meih mbuo i hmuangv naaic, meih zoux mv horpc wuov dauh naaic, ndongc haaix yaac norm ziangh hoc meih mbuo daaih mv mangc maaih ndau wuov orn-lorqc yiem norm biauv aqv. Mv zeiz, se gorngv meih mbuo i hmuangv hietv nzaeng nyei jaax nor, meih mbuo mv gorngv horpc naaic maiv haih maaih baengh orn yiem norm biauv aqv. Janx-Meigaa waac gorngv, Mama is not happy, nobody's happy nor, wuov mbuo haiz jiex nyei fai? Se gorngv mbuo i dauh maiv horpc liuz nor, mbuo cuoqv meih nyei sieqv dorn, meih benx maa dauh mv horpc liuz nor, fu'jueiv yaac zuqc mun nzengc aqv. Maiv maaih benx, weic zuqc ninh jiex naaiv jiex wuov jungx japc nyei nor, fu'jueiv yaac mv maaih orn-lorqc aqv. Ok, mbuo zuqc cing-nzengc nyei hnangv naaiv nor. Mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh Singx Lingh, mbuo cingx daaih mv maaih norm tension baeng jienv hnangv nor, mbuo yaangh baeng jienv mbuo ganh, baeng jienv mbuo mv benx yiem maaih deix oc. Mbuo zuqc zoux horpc liuz, zoux cing-nzengc liuz cingx daaih horpc Singx Lingh. Mbuo zuqc zoux horpc Singx Lingh. Ok, jiex mingh, mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc maiv cing-nzengc mbuo maiv haih bieqc tin-dorngh, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei mienh maiv haih fuqv nor, haaix dauh mbuo zuqc buatc Tin-Hungh, mbuo zuqc cing-nzengc. Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc, oix zuqc longc hnyouv zoux, oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc maiv haih duqv buatc Ziouv. Maiv haih duqv buatc Ziouv naaic, maiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Meih daic nyei ziangh hoc meih maiv duqv mingh tin-dorngh, weic zuqc meih mv cing-nzengc. Matv^taai Sou 5 zaang 8 yiemc yaac gorngv hnangv nor, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv Ziouv Yesu gorngv diuh gouv wuov, ninh mbuo hungh diex heuc mienh daaih cing-jaa yinh. Yietc zungv bieqc daaih liuz, hnoi maaih dauh, ninh buatc maaih dauh zuqv lui-houx mv puix. Naaic gaax meih hnoi bieqc daaih ninh haih dau aqv. Hungh diex gorngv, Diqv guangc mingh, weic zuqc ninh maiv puix, ninh maiv cing-nzengc, ninh mv horpc yiem norm dorngx. Cuotv mingh. Mbuo Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc cing-nzengc, cingx daaih haih duqv buatc ninh. Da'feix nyungc, cing-nzengc, Ziouv longc mbuo zoux gong nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Ging-Sou gorngv, Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mingh? Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Naaiv I^saa^yaa Sou a'jang yie mv duqv doqc dorng wuov, yie dangh doqc dangh bun mbuo muangx dangh kang naaiv. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 6 zaang 1 mingh taux 8. Utc^si^yaa Hungh nyei guei seix wuov hnyangx, yie buatc Ziouv zueiz jienv liepc faaux hlang nyei weic. Ninh nyei lui-siaam jieqv buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem ninh gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv, dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, longc i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, i kuaaiv longc ndaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc se Nernh Jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Weic ninh heuc nyei qiex mbui gaengh nyei gorn-ndoqv dongz, sioux yaac buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Wuov zanc yie gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Yie zungv zuqc mietc aqv. Yie se nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei baeqc fingx mbu'ndongx, weic zuqc yie nyei m'zing duqv buatc Hungh Diex, yie se Nernh Jiex nyei Ziouv. Maaih dauh wuov deix se^laa^fim ndaix daaih lorz yie. Yiem ninh nyei buoz maaih zieqc jienv nyei douz-taanx, se longc hlieqv-njaapv yiem ziec-dorngh njapv daaih nyei douz-taanx. Ninh bun naaiv norm douz-taanx zuqc yie nyei nzuih meix ziouc gorngv, Mangc maah! Zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei nzuih yaac duqv guangc liuz aqv. Meih nyei zuiz yaac duqv guangc liuz aqv. Norm douz-taanx oc, meih buov douz-taanx daaih siqv nyei. I^saa^yaa funx ninh nyei nzuih naaic la'hlopv haic, weic zuqc ninh, mbuo duqv ninh gorngv haaix nyungc mbuo gorngv ninh la'hlopv oc, mbuo mv hiuv duqv. Ninh mv gorngv mengh gorngv ninh gorngv haaix nyungc la'hlopv. Meih caux yie naaic mbuo hiuv duqv mbuo gorngv haaix nyungc la'hlopv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo daan mienh, maaih ziangh hoc mbuo gorngv kuanv tien mv horpc kuanv tien nyei waac naaic. Daaih ninh gorngv yie nzuih la'hlopv haic, nzuih meix la'hlopv haic. Fin-mienh zorqv ninh nzaaux nzengc. Mv zuqc ninh nzengc nyei, ninh zoux duqv Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh gorngv, Nyungc haaix dauh laengz mingh? Ninh gorngv, Yie, fungx yie, mv zuqc yie, yie zoux duqv. Ndorm mbuo yaac gorngv taux Baulo, Baulo ndaangc wuov ninh laaic gorngv ninh cing-nzengc haic, ninh zoux horpc Tin-Hungh, ninh mingh daix Yesu mienh. Mv baac Yesu maiv longc ninh. Yesu bun ninh zieqv duqv liuz, ninh goiv ninh hnyouv, ninh cing-nzengc daaih. Nzunc hnoi ninh fungx ninh maengc bun Tin-Hungh, yie naaiv mingh yie zoux aqv. Hnangv naaiv norm. Se gorngv cing-nzengc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh mbuo zuqc cing-nzengc. Da'yietv nyungc, mbuo cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo cing-nzengc. Da'nyeic nyungc, mbuo mv zoux cing-nzengc nor, mbuo maaic Tin-Hungh nyei mengh dauh. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih ziex dauh fin-saeng. Mba'hnoi yie gorngv jiex nyei, Janx-Meigaa nyei maaih mengh maaih hoc nyei, ziex cin ziex million ziex laanh ziex mienh mangc tongx ninh taaih ninh mbuo, hietv haiz gorngv ninh mbuo zoux mv benx nyei sic cuotv daaih nor, ninh mbuo maaic Tin-Hungh nyei mengh dauh mi'aqv. Ninh mbuo gorngv mbuox ninh, mbuox ninh Yesu mienh naaic, gorngv sienx duqv longx haic nor mangc ga'naaiv, m'dauh zunh doz naaic hnangv nor hnangv nor ndortv mi'aqv. Meih mbuo naaic, beiv zaax hnyouv njuotv mienh, gorngv daaih mienh gorngv zuqc mbuo yietc zungv nzengc hnangv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux gong nyei mienh lengc jeiv oix zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Ziouv se cing-nzengc. Mbuo mangc, mbuo duqv mangc ndau wuov cing-nzengc nyei eix leiz, weic haaix diuc cing-nzengc liuz, mv zuqc mbuo mangc taux hnangv haaix nor cing-nzengc. How to become holy. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc ziangh jienv yiem Giduc. Mbuo yaac zuqc muangx ninh waac oc. Wuov naaiv yie hietv janx waac naaiv yie laaic gorngv wuov mienh lunx camv nyei nor, yie doqc mienh nyei. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv ziangh jienv yiem Yesu, mbuo maiv haih cing-nzengc oc. Ninh gorngv maiv haih zoux haaix nyungc naaic liemh cing-nzengc funx nzengc oc. Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo maiv haih aqv. Cuotv liuz mbuo ziangh jienv Ziouv Yesu, mbuo nyei buonv nyei nquaah ziangh jienv ninh oc. Haaix dauh nyei, meih mbuo zoux jiex ndeic fai meih mbuo wuov zuangx biouv yiem wuov ndau biauv fai maaih zuangx hmei nyei mienh, norm nquaah naaic, se gorngv norm nquaah naaic ndau wuov maaih gaeng nyanc jienv faaux nor, meih mbuo japv guangc mv zeiz? Weic zuqc meih mv oix ninh nyanc jienv taux gorn, nyanc jienv mingh wuov deix yiem ga'nyiec wuov deix nquaah yaac zungv waaic nzengc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo nyei nquaah, mbuo benx yietc norm nquaah naaic, wuov mv benx naaic ninh tengx mbuo japv deix dien ndaangc oc. Qamv naaic mun nyei, ok, qamv naaic mun nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh donv mbuo, mborqv njaaux mbuo naaic mun nyei. Jiex daaih norm wuov leiz-baaix yie naaiv muangx mv baac yie hiuv duqv saeng-fuqv ninh gorngv taux normh hoz. Normh hoz nor, ninh gorngv ninh normh hoz nor, mienh mangc gaax mv haaix hoz nyei, mbuo hiuv duqv normh hoz nyei eix leiz nyei oc, maiv muangx waac oc. Ninh gorngv ninh normh hoz zuqc mborqv mun nyei nor. Yie yaac normh hoz jiex nyei, mbuo fu'jueiv haaix dauh zinh ndaangc lunx ninh normh hoz nyei. Mbuo normh hoz nor, domh mienh gorngv ninh hnamv mbuo, ninh gengh mborqv njaaux mbuo nyei, weic zuqc mbuo, ninh mv mborqv njaaux mbuo nor, gunv zoux gunv waaic, gunv zoux gunv waaic nor, dinh hnoi gengh ba'laqc waaic cong aqv. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, se gorngv meih Maiv muangx waac naaic ninh corc oix mborqv njaaux meih. Weic zuqc ninh oix mborqv njaaux bun mbuo.